Arakan की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf bái, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hai, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyaré házir óiyum. Aijja 10 tarík September 2024, aijjar hóbor óilde Military Council uñsol tobkar zimmadar ókkolore sáza donor mari, warrant bair goronor mari duniyattún modot goríbolla IIMM or torfóttun dorhás. ASEAN dec ókkol ziín niki asé, itarar torfóttun Rohingya ókkolor babote alok protection toiyari goríbolla ar Mog bagir torfóttun Rohingya koumor uore zulum ódde íin ódda Bangladecó faradde itarare wafes durai didde íinor babote hoiyum buli acá. Ziín genocide goijjé de Rohingya koumor uore zimmadar Military Council asé, itarar uñsol tobkar zimmadar ziín niki asé, itarare sáik goríyore fai kuthor torfóttun warrant bair goríbolla, duniyar torfóttun modot goríbolla buliyore, zibá niki International Independent Mechanism Team asé, ibar uggwá Nicholas Koumjian hoóde híbar torfóttun 6 lomboror zibá niki Human Rights Council or mari boitók óiye de héçe híbaye boyan zibá report diyé ibá loiyore hoiyé de héçe kessú dec ókkolor torfóttun sual goijjé bar juab diyé de yiánore dahái. Ar UN Human Rights Council or boitókor mari Bormar babote ziín niki sobut fottor ókkol faiyé íinor babote 9 taríkka fact finding mission ore dola gorí baade IIMM or torfóttun report zanaiyé. Ehá zibá niki Nicholas Koumjian asé, ibáre America, British ar European Union or ziín niki ambassador ókkol asé, itara report zanaiyé de híbar mari modot hon torika loiyore gora foribó de en hoiyore sual goijjé bar juab diyé de añára azadir sáte Bormalla buliyore sobut fottor dola goríbolla mechanism team banaiyé ar héndilla banaiyé de híbar dóriya añárar torfóttun Bormar military ye ziín niki crime ókkol goijjé, íinor sobut fottor ókkol dola goijjé ar dola goijjé de híinore ziyán niki International Criminal Court, ICJ, ICC asé, baade International Court of Justice, ICJ asé, baade Argentina Court hoóde e tiniyanor mari añárar torfóttun sobut fottor dola goijjé ar fuán bisar faibolla buliyore hámica añárar torfóttun court híin loiyore mocora ókkol lagatar noziranir mari gorír, tarár torfóttun ó héndilla ham ókkol gorér ar joldittú joldi notija faiyum buli héndilla acá gorír. Ar héndilla hon torika loiyore tuáñrare modot gora foribó de en hoiyore sual hoódde óite gile, ziín niki Military Council or zimmadar ókkol asé, hítarar hélaf dóribar warrant bair goríbo de héçe ziín niki ham ókkol asé, íinore asan fán modot gora foribó de. Ar tuáñrar decór mari ók, yáto ziín niki baáror decót óibo ók, essó zodi héndilla warrant bair gorídde héçe tuáñra mili zuliyore gora foribó, cúde bana kuthor torfóttun warrant bair gorí nofaribó, tuáñra yó modot goró de óite gile faribó de. Ar héndilla ziín niki dec ókkol asé, itarar torfóttun ó ham gorí, zut gorí faribó buli hoiyore yó hoiyé. Ehá, 2017 mari Rohingya koumor uore genocide goijjé de ziín niki order diyé de ziín niki Military Council member uñsol tobkar zimmadar Min Aung Hlaing, baade 2 lombor Senior General Soe Win, baade 3 lombor Sai Sia Thu Special Force or zimmadar, 2 lombor Wunyi Ohn Kyaw Zaw, baade Anawrahta Thainchuk or Thainmu, Boshu Maung Maung Soe, Baade NLD hókumotor zimmadar zibá niki zimmadari loil de U Htin Kyaw, baade Aung San Suu Kyi fulahale 25 zonor warrant bair goríbolla buliyóre Argentina kuthore endilla dorhás goijjíl. Ar ziín zimmadar ókkol asé hítarare kanuni torika loiyóre action loibolla añárar torfóttun sobut fottor fulahale 10 lak foijjonto añárar torfóttun sobut fottor tola goijjí, 80 wá foijjonto fail kuthore añárar torfóttun di buli hoiyóre hoiyé. Ar Rohingyar genocide or mare aijja 7 bosór foijjonto óigiyoi goi, Bormar military ye anatín goijjé de 3 bosór óigiyoi goi, ar ziín niki zulum ottasari ókkol goijjé de híinor zimmadar ziín niki asé ítara aijjó sáza no fa, héen hoiyóre Nicholas Koumjian or torfóttun hoiyé. Aró hoódde sáf sutura gorí hoódde óite gile, ziín niki zubane gale hoódde híin loiyóre noóibo, tuáñrattún practically ham gorá foribó, zedún niki Human Rights Council or member ókkol asó, hítara hás goríyóre ziín Bormar dháke dec ókkol asé, ítarattún héndilla insánor hélaf zulum ottasari ókkol goijjé de híinor sobut fottor ókkol dola gorónor mare añárar ziín niki team ókkol asé, ítara beca beci kucíc gorédde héçe taráttun modot gorá foribó, ar zeén tará crime goijjé ítara sázattún basi no za fán, héndilla ham gorá foribó, añáráre modot gorí za foribó buli hoiyóre yó Nicholas Koumjian or torfóttun hoiyé de híanoré zana giyé. Ar zibá niki UN or 57 lomboror boiçók zibá niki óiye, ibá mare IIMM or torfóttun sobut fottor faiyé de híinor hoddúr faiyé, hondilla gorí gorí faijjé, ar duniyattún ki gorá foribó híinor babote saik goríbolla report maiggé de héçe endilla juab diyé. Ar Borma agagura endilla zulum ottasari ókkol beca beci bari zargói, lorai yó bari zagói, ar Bormar military dda Mog bagi dormiyani mare lorai ókkol ódde héçe Rohingya ókkol dda ar public ókkol beca beci zulum hár. Arkanor mare ziín niki hár uggúa koume duk toklifor mare fori giyé goi, ar decór bútore ziín niki Rohingya ókkol asé hítarare Bormar military dda Mog bagi dunú zonor nuksani, dunú zone sai sitiyóre zulum gorédde héndilla report ókkol beca beci fa giyé. Ar tará hás goríyóre sai sitiyóre taráre zulum ókkol gorédde héndilla report ókkol, sobut fottor ókkol añárar torfóttun héndilla faiyé. Házar házar Rohingya ókkol gór sára bari sára óiye, ziínoré bola zuri górottún niyalai mojbur ónor mare ítarar torfóttun kucíc goijjé de héndilla sobut fottor fa giyé buli hoiyé. Ar Arkanor bútore ziín niki crime ókkol goijjé, manúic ókkol kotol goijjé, rape ókkol goijjé, iínor babote sobut fottor lagatar añárar torfóttun luwat asé, ar híinoré saik gorát asé, ar híinor crime ókkolor fail ókkol kuthore joldittú joldi gosáiyum buli hoiyóre yó hoiyé. Ar zibá niki 57 lomboror mocora asé, ibá mare ziín niki zulum ottasari ókkol Bormar bútore ódde héçe beca diya ottún filin loi hámla ókkol gorédde héndilla beca beci dahá zadde híanolla ziín niki member state ókkol hás goríyóre Amerika, British ar kessú Yuropor dec ókkole beca beci sinta zahér goijjé de yíanoré yó zana giyé. Ar héndilla zettót mare dhákor dec ókkolor torfóttun hás goríyóre modot gorá foribó hoiyé de yíanor mare Malaysia mare asé de ar ASEAN dec ókkolor kessú civil society organization odda Rohingyar organization ókkol miliyóre uggúa mocora goijjé, zibáre niki hás gorí ASEAN dec ókkolor bútore asé de ziín niki Rohingya ókkol ítarare hefazot goríbolla adda ar tarár modot goríbolla uggúa mechanism team banaibólla buliyóre Malaysia mare asé de Rohingya ókkolor organization ókkolor torfóttun 6 tarikottú lóti 7 tarik foijjonto zibá uggúa niki ASEAN Myo Min Che buli hoiyóre 2045 zibá niki asé ibáre goijjé de héçe demand goijjé dé yiánoré dahá giyé. Ar mocora íba mare Beyond Border Malaysia, baade Asia Justice and Right, AJR, Asia Pacific Refugee Rights Network, APRRN, baade ASEAN Parliamentarian for Human Rights, APHR, ziín niki ASEAN dec ókkolor parliament member ókkol loi banaiyé dé organization íba, tará beggín miliyóre endilla ziín niki civil society organization ASEAN dec 10cán asé dé, híinottún miliyóre 50 zon foijjonto leader ókkol uçíyóre endilla mocora goijjé dé híanoré yó zana giyé. Ar zibá niki 2025 mare Malaysiar torfottún ASEAN decór uggwá hísafe ham goríbo dé, zimmadari adai goríbo dé, héndilla thaimot mare Malaysiar mare hás goríyore Ruáingar nojuwan ókkol, ziín niki zulum ottasari ókkol ar dóra háiyore ziyólor mare golér goi ar héndilla ham goríyore hamor dam no fadde, héndilla ziín niki zoruriyat ókkol asé, íinoré uzabe goríyore goríbolla buliyore hás gorí zibá niki Ruáinga koumor torfottún organization asé dé, híinor uggwá zimmadar Khushida Begum Hasan hoóde híba, Hasan Corif hoóde íbar torfottún hoiyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar APRRN hoóde íbar RTMO Hafsa Tomisuddin zibá niki asé íbar torfottún hoóde UNIIMM or torfottún ziín niki mocora diyé, iínoré añárar torfottún beca beci welcome gorír. Ar mocora diyé dé iín beca beci zoruri. Ar Ruáinga koum ziín niki asé, itarar torfottúno endilla mocora diyé dé híanolla buliyóre APHR or uggwá da zibá niki Indonesiar Lower House or zibá niki Aulwedor uggwá zimmadar Mary Christibarek zibá niki asé, itarar torfottún welcome goijjé. Ar Ruáinga koumor torfottún endilla uggwá mocora diyé dé íbaré support gorédde híanolla da. Ar APHR or torfottún aijja Ruáingar maamalar babote 20 bosór foijjonto mehénnot gorí aiyé dé íinoré full stop diyóre, ziín niki Ruáinga refugee ókkolor da ziín civil society organization asé, itará mili zuliyóre ham gorónnan beca beci zoruri. Ar tarár mocora ziín niki diyé íinoré yó ASEAN dec ókkolor torfottún endilla kodor goríyore mani zaiba buli acá gorír buli hoiyóre yó hoiyé. Ar kiyólla Ruáinga koumor lekáfora ar future ar diyól hánar mare asé dé híinoré bair gorár iínor babote hodún ham gorónnan beca beci zoruri. Kiyólla hoilé endilla ASEAN dec ókkolor mare beca beci Ruáinga ókkol bút loi zaiyóre óijje goi. Ar hítara endilla ziyól hánar mare ziín niki kuthor torfottún faisala goijjé híba mutabek ziyól háçiyóre yó detention center or mare toitta endilla goríyore asé. Ar UNHCR yó zai saik gorí no faronor zoriya ítara beca beci duk toklifor halotor mare. Ar hítarare kessú family ókkole nizor ze kessú asé kessú besi kiniyóre endilla Malaysia foóñsaiye, tará héçe dóra foriyóre ítarar family yó duk far, ar tarár torfottún ham hózzo gorí no fariyóre endilla bafmaré yó kessú foicá gorí di no faredde yíanolla buliyóre tará beca beci sinta yó goredde yíanoré yó dahá za. Ar héndilla ziín niki Arkanor mare Ruáinga ókkol asé, ítararé yó ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara din bodin zulum ókkol gorér, din bodin sai saiyóre dóri dóriyóre lizar goi, ar dóri lizaibar somot mari yó feler. Ar héndilla military loi taallukat asé, ar átiyar dóijje de party ókkol loi taallukat asé buli hoi hoi yó héndilla lizaiyóre kotol gorí feler, ar lacót dá bafmaré gosái no de, héndilla yó asé. Ar héndilla kessú Ruáinga ókkolore dóri lizaiyóre Mog bagi mare goli training diyóre, tarálla buliyóre military loi lorai goríbolla héndilla yó toiyari gorédde, héndilla dahá zar. Ar ziyán niki Butidong town asé, Butidong town hoóde yíanor, Butidong townor uttor dháke yían Ruáingar farattún héndilla 17 zon foijjonto Ruáinga goto háftar mare lizaiyé. Ar hítarare hoçé ligiyé, hoçé raikké, hítara ziyánta asé né naki mori giyé goi, íinoré dó hóbor nai buli hoiyóre yó héndilla Ruáinga ókkole hoiyé. Ar héndilla duwá Ruáinga ziyán niki Kiompong buli hoiyóre Ruáingar fara asé, yíanottún dui zon foijjonto Ruáinga loi giyé goi. Ar e dui zon Ruáinga hín Muhammod Korim ar uggwá Jani Alom hoóde, ítara dunú zonore Kiompong ziyán niki fara asé, yíanottún lizaiyóre héndilla tará honó mikká taallukat no táileyó endilla lekáfora goijjé dé fuain de yíanolla bóliyóre Mog bagir torfóttun lizai endilla añzai felaiyé hoódde yíanoreyó zana giyé. Ar héndilla 15 zon foijjonto Ruáingga, ziyán niki Baraka buli hoóiyoré Ruáinggar fara, Doin fara asé, yíanottúno 15 zon foijjonto Ruáingga loigiyói hoódde yíanoreyó zana giyé cúde Septembor mácor mariya. Ar 17 zon kulahali Ruáingga ziín niki Kiombong odda Baraka ziyán niki fara asé, iínottú loigiyói dé hítararé hoçé loigiyói hían hóbor nái, bos bana loigiyé dé hóbor asé dé Mog bagiré hítarar babote sual goillé, Mingillo kola ókkol hínor babote tuáñrattún zana no foré endilla hoóiyoré beca beci galaliyó goré. Ar ziín niki Búdidongor fara ókkol asé hínottún endilla ek femilir fise 10,000, 10,000 endilla, endilla militarir mare golaibolla buli hoói, tarare training dibolla buli hoói, tarare beton dibolla buli hoói, endilla thiañ ókkol tulédde yíanoreyó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara dhoilla bodhoilla zulum ókkol goré, ar ziín loigiyói ítaralla hánaiyó faralla ókkolottún debera boro buli hoóiyoreyó hoódde yíanoreyó zana giyé. Ar endilla Mog bagiye sai sitiyóre Búdidongor Mongdot endilla asé dé Ruáingga iínoré zulum ottasari ókkol beca beci barái diyé, ar larái zoriya beca beci Ruáingga ókkol moredde híanolla bóliyóre Ruáingga ókkol endilla bordac gorí no fariyóre zendilla mouka fare endilla gorí zeke súdi fare, eke súdiyóre endilla buth loiyóre yáto no loiyóre gáñtare diyóre endilla Bangladecor héçake faraileyó ziín niki Bangladecor BGB ókkol asé ítara tuai tuai dóriyóre endilla toitta bon goríyore ar hítararé mouka saiyóre Bangladecor héçagottún Bormar héçake soror hañsam mari lizai ere goijjé yíanoreyó zana giyé. Ar cúde bana dui dinor mare 500-or uore foijjonto Ruáingga ókkol ziyán niki Mongdo thon asé yíanor héçake fargarai diyé hoódde yíanoreyó zana giyé. 7 tarík Septembor 2024-or din 500 foijjonto Ruáingga, hás goríyoré hédin 7 taríkor din 300 foijjonto Ruáingga ziyán niki Foyazi farar soror hañsa asé, yíanor mare buth loi lizaiyóre endilla aijjé goi. Ar bar 8 tarík aiyó 200-or uore foijjonto Ruáingga ókkol Bangladecor héçagottún hé kule lizaiyóre aijjé goi. Ar ligiyé dé hóbor asé dé, ehón tarár honó hóbor battara nái, tará ehón tarár hálot hondilla, tará naki farar mare zai faijjé, naki no fare, naki ódde soror hañsar mare tará asé, iínor hóbor sálhaça goríyoré no zane buli hoiyóre hoiyé. Ar héndilla femili híin loiyóre añárar torfóttuno konthak goríbolla buliyóre beca beci kucíc gorír. Ar héndilla onorá zodi endilla mobail network zodi táke dé óite gile, hás gorí añár loiyóre konthak goríyoré onorár hál haliyot hondilla, onorá ki mojburir mare asó, iínor babote zanaiba buli acá gorír. Ar onoráre zeddúr fare eddúr añárar torfóttun modot goríbolla toiyar así. Ar ziín niki Ruáingga ókkol endilla Bangladecor mare asé, hítaraiyó beca beci duk tokolifor mare asé. Ar hítara endilla ehón noiya hókumot uggúa uçíleyó Ruáingga ókkoloré ze ziín niki APBn fulic baade RAB party ziín niki asé, ítara lagatar sai saiyóre ARSA dórir buli hoi endilla normal pablik ókkol dóri dóri lizar goi dé yíanoreyó dahá zar. Ar din bodin Ruáingga ókkol nitti dhoror mare, kemor mare zindigi gorédde yíanoreyó hóbor faa giyé. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó dé yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó dé óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó dé óite gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor zeddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.